Саха информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин маҥнай кылгастык бүгүҥҥү биэрибититтэн. Күн бүгүн Амма улууһугар 19 туристическай база тэрийэннэр дьон-сэргэ сынньалаҥын көҕүлүүллэр. Чаҕылҕан дьүкээбил сир хамсааһына уонна даатын айылҕа уларыйыытыгар сыһыаннаах өрүттэри эдэр учуонайдар ырыталлар. Саха биатлонистара Уһук Илин федеральнай уокурук чемпионатыгар эстафетаҕа кыһыл көмүс мэтээли ыллылар. Ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр 71 киһи коронавирустаата, бу туһунан республикатааҕы суһал штабка иһитиннэрдилэр. Ордук элбэх киһи уруккутун курдук Дьокуускайга ыарыйда 29, онтон улуустары ылан көрөрбүт буоллахха Мирнэй оройуонугар 9, Өймөкөөҥҥө 5, Аллараа Халымаҕа уонна Томпоҕо түөртүү киһи ыалдьыбытын анализ түмүгэ бигэргэттэ. Онтон өссө 10 улууска биирдии уонна үстүү киһи ыарыыга сутулунна. Антон бүгүҥҥү күн туругунан Саха сиригэр коронавирус утары бастакы быһыыны 106 504 киһи ылла, онтон иккис вакцинаны 4 020 киһи туруоттарда. Халлаан орто уонна үрдүк араҥаларыгар тыгар күн сардаҥата сиргэ хайдах дьайарый? Чалыган, дьүкээбил, сир хамсааһына уонна даатын айылҕа уларыйыыта күннээҕи олохпутугар дьайыыта. Мантан даатын космофизикаҕа сыһыаннаах өрүттэри эдэр учуонайдар ырыталлар. Наука конференцията космофизика институтугар буолла. Эдэр учуонайдар, аспираннар уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара чинчийиилэрин билиһиннэрдилэр. Кинилэр түөрт хайысханан дакылааттаатылар, сүрүннээн халлаан куйаарыгар салгыҥҥа уонна сиргэ буолар айылҕа хамсааһыннара сирдээҕи климакка дьайыытыгар тохтоотулар. Научнай түһүлгэни космофизика институтугар 13 төгүлүн тэрийдилэр, билиҥҥи балаһыанньанан сорох кыттааччы тастан кытынна, тэрээһин түмүгүнэн бастыҥнары бэлиэтээн, научнай үлэлэрин дириҥэтэллэригэр сүбэлээтилэр. Араас планета зоналарынан баар долгуннар уларыйыыларын күнү кытта бииргэ хамныылларын үөрэттим. Уонна оннук араас паттернары буллум. Долгуннар биһи была планетабыт тугун атмосфератын климатыгар уонна туругар ынырыктык улаханнык дьайаллар. Онно ол дьайыылара биһиги основной климатическая системабыт циркуляциябыт циркуляциябыт уларыйыытыгар улахан суолталаах. Нам улууһун Модутугар түөрт эр киһи араас хайысхаҕа бизнес-былаан көмүскээн социальнай контрагынан уопсай дьыала тэриннилэр, көмө харчыларын уолаттар туохха туһумматтарын биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Нюргиана Романова билистэ. Уонча сыл чэгиэн маһы ыллатан үлэлээн кэлбит Федор Макаров сөбүлүүр уонна сатыыр дьарыгын дьиэ тутуутун талбыт. Айар-тутар үлэ кистэлэҥин баһылаабыт уол көрүллүбүт харчынан хас да көрүҥ станок ылыммыт. Онон мантан инньэ дьиэ тутар баараҕай былааннардаах. Оттон Никита Захаров чочуйар станок ылынан, оһуор-мандар үлэтинэн үлүһүйэр. Бу курдук компьютерга ойуутун таҥан айбыт-туппут үлэлэрэ, сүрүннээн харысхал бэлиэлэрэ дьиэ иһинээҕи миэбэли, киирии ааны, түннүк холуодатын киэргэтиэхтэрэ. Бу кырата оҕуһун даҕаны алта уоннаах өссө мантаар улахан ылбыт киһи диэн хайыыбыт икки да малтраалаах курдук Таа бу бастакы хаҕылыырга барыы диэммит. Социальнай контрагынан үлэни тэринэргэ араас хайысха баарыттан Спиридон Куличкин уу емкоһын, бассейн, септик оҥоруунан дьарыктанар былааннаах. Билиҥҥитэ сүрүн туттар инструменын ылыммыт, оттон матырыйаалын Москваттан сакаастаан күүтэ сылдьар. Бу дьоҕус инструментан үгүс үлэ түмүгэ көстүөхтээх. Холобура, манан протоколга уһун туохтаах пластмасса листэри холботлаан барангын бу манан туман сыһыран сваркалаан бэйэҕин емкостары туохтары оҥорорго манан тутан тиийэбин оннуттан дистэри сваркалаан оҥоробун. Бизнес-былааннарын тус-туһунан үлэҕэ көмүскээтэллэр, уолаттар сүбэлэрин холбоон, уопсай дьыала тэринэн биир мастарыскыайга түбүгүрэллэр. Маныаха дьыалы-куолу өттүгэр сүбэ-ама буолар киһилэрэ Дьулус Макаров. Үлэҕэ үүнэр-сайдар кыах үөскээбититтэн бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн, ыал аҕалара дьиэ кэргэттэригэр дохуот киллэринэр кыахтаммыттар. Нюргана Романова, Иннокентий Кирашапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Амма улууһугар туризм сайдыытыгар болҕомто уураннар, туристическай кластер тэрийэргэ концепция оҥороллор. Онтон күн бүгүн Амма улууһугар 19 туристическай база тэрийэннэр дьон-сэргэ сынньалаҥын көҕүлүүллэр. Сиһилии кэлэр сюжетка. Кэрэ айылҕалаах Кыыс Амма сиригэр-уотугар сайын аайы сынньанааччы дьон ахсаана эбиллэ турар. Маныаха оройуон предпринимателлэрэ туристарга бэйэлэрин араас өҥөлөрүн оҥороллор. Болугур нэһилиэгин олохтооҕо Ульяна Кузьмина былырыыҥҥыттан туризмынан дьарыктаныан баҕаран, бэйэ дьыалатын тэринэн үлэтин саҕалаабыт. Ким сир астыан баҕалаахха сир астатар иһин быйыл хаҕа киллэрдибит. Ото уонна инники былааным үрдээх улахан, мин круглогодичнай эрийиэхпин баҕарабын уонна былаана туох оздоровительный. Онтон Амма нэһилиэгин олохтооҕо Ньургун Неустроев арендаҕа дьиэлээх-уоттаах туристическай баазаны ылан үлэлэтэр. Горный велосипед маршрутун, скандинавскай хаамыы маршрутун ити культурный туристический центр оҥороору. Оннук оҥорбут буолуо ити коллега айтын хаачый буолуо Туох да отун маһына дьапакка эрэ, ханта первозданныйдан. Уонна инне үчүгэй баай сырдар бааллар, горный велосипедка олох үчүгэйдэр. Туризм хайысхатыгар үлэлиир улуус предпринимателлэрэ мустан инники сайдыы туһунан кэпсэтэллэр. Билигин тыа сиригэр туризм хайысхата биллэ тупсарын туһугар, дьон сынньанарыгар сөптөөх аныгылыы условия тэриллэрэ хайаан да наада дэһэллэр. Национальный проект по туризму будет Российской Федерации. Ага, и мы должны войти в этот национальный, национальный проект, и наши турбазы Амгинского района должны соответствовать стандартам туристическим, международным стандартам. А у нас в данный момент вот, имеющие турбазы почти, ну, можно сказать, все не подходят под эти стандарты. Маныаха улууска туризм сайдыытыгар оройуон дьаһалтата, бизнес-инкубатор, предпринимателлэр бырайыак бэлэмнии сылдьаллар. Туристический рекреационный кластер диэҥҥэ үлэлэһэ сылдьыбыт агентство по развитию туризма и территориального маркетинга диэн федеральный туохпа Ростуризм уруккута тэрилтэ. Ол олоргутта манна маҕа проект оҥоро сылдьыбыт билигин. Ааспыт сылга Амма улууһун туристическай базаларыгар уопсайа 12 тыһыынча дьон-сэргэ сынньанан ааспыта биллэр. Онтон быйыл кэрэ айылҕалаах Кыыс Амма кытылыгар туристар кэлиилэрэ өссө элбиир чинчилээх. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн көрсө республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекалара хотугу аҕыйах сааннаах төрүт омуктар тылларын, литератураларын, фольклордарын уонна култуураларын харыстыыр инниттэн дьүкээбил уотун анныгар диэн аудиокинигини оҥорон саҕалаата. Ол курдук хотугу аҕыйах сааннаах төрүт омуктар айымньыларын диктордар кэлэн ааҕан, долганнар, эбээннэр, эбэҥкилэр, дьукаагырдар, чукчалар уонна нуучча төрүт олохтоохторун тылларын библиотека фондатыгар үйэлэргэ хаалларыахтара. Библиотека бу бырайыагы саҕалыырыгар гуманитарнай чинчийэр уонна хотугу аҕыйах сааннаах омуктар кыһалҕаларын үөртэр институт төһүү күүс буолла. Библиотекабыт республиканы бүттүүнүн хабан олорор уопсайа 30 библиотечнай пууннаахпыт араас улуустарга. Ону тэҥэ биһиги арктическай оройуоннары хабыахпытын олуһун баҕарабыт. Ол чэрчитинэн бу бырайыагы саҕалаатыбыт. Бу бырайыакка биһиги ыҥырабыт волонтердары, суруйааччылары, учууталлары, бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан саҥарар дьоннору бу бырайыакка кыттыһалларыгар ыҥырабыт. Саха сирин ювелирдара чочуйбут уран оҥоһуктара аан дойдуга киэҥник биллэллэр. Сделано в Якутии бренд предпринимателлэрэ бүтүн аан дойду үрдүнэн араас оҥоһуктарга сакаас туталлар. Кинилэри кытта Елизавета Васильева көрүстэ. Бу оччугуй мастарыскайга үлэлиир уран тарбахтаах маастардар судургу форманы тутуһаллар, минимализм диэн истиилэ өрө туталлар. Ол иһин кинилэр киэргэллэрин улахан аҥаара оһуора-мандара суох, аҕыйах сурааһыннаах, уустар этэллэринэн биирдиилээн таблетка фигуралаах чочуонай оҥоһуктар. Биһи изделиебыт дьиҥинэн простой. Ону хас биирдии киһи простой изделиелары, фигуралары умнан баран сылдьар. Ол иһин, допустим, маннык төгүрүк кальяны көрдөҕүнэ ону хайыыр. Сөбүлээн көрөр диэбит курдук. Простой кини баҕардаҕына, оннук маҕаһыыннарынан сүүрдэҕинэ булбат булан туйун. Ол иһин биһиэхэ кэллэҕинэ, в принципе, простой изделиены булуон сөп. Уонна хас биирдии изделиеҕа индивидуально гравировка туруоран сөп. Бастаан утаа худуоһунньук сакаасчыт баҕатынан эскииһи уруһуйдуур. Онтон дизайнер уруһуйу электроннай халыыпка кубулутар, бэчээттиир, салгыы гипс кутан оһоххо хатаран форма ылаллар. Ол кэннэрэ маастар киэргэли чочуйбутунан барар. Ювелирдар көмүскэ алтан куталлар, оччотугар сырье хайа баҕарар быһыыланыан сөп. Качество важно, чтобы было красиво, чтобы заказчикам нравилось. Мы это стараемся, это делаем и придумываем, и мониторим всегда изделия. Если заказчику не нравится, мы эти изделия просто откидываем, и больше мы его не выпускаем. А если нравится, то мы, естественно, в эту сторону начинаем производить. Бу лазер көмөтүнэн Саха сирин гиэрбэтин тимиргэ түһэрэллэрин көрөбүт. Бүттэҕинэ бэртээхэй кулон буолан тахсыаҕа. Мин билигин бу ювелирнай оҥоһугу шлифовкалыыр станок атытыгар олоробун уонна бу ытарҕаны боруобалаан көрөхпүт. Шлифовка быһа холоон 10 мүнүүтэ оҥоһуллар. Ол түмүгэр ювелирнай оҥоһук кылабачыгас, күлүмүрдэс буолар уонна тута прилавокка барар көрүҥнэнэр. Биир ый иһигэр бу мастарыскыайга тыһыынчаттан тахса киэргэли оҥороллор. Биирдиилээн аналлаах сакааһы толороллор, ону тэҥэ сүүсчэкэ ытарҕа, биһилэх, кулон оҥорон маҕаһыыҥҥа атыылыыллар. Америкаҕа, Японияҕа, Австралияҕа тиийэ оҥоһуктарын батараллар. Инникитин предпринимателлэр Россия бөдөҥ куораттарыгар уонна чугас тас дойдуларга филиал арыйар былааннаахтар. Елизавета Васильева, Дмитрий Тымыров, Дьулустан Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Алампа аатынан бастакы эрэдээктэр бириэмийэтин кыайыылаахтара билиннилэр. Ол курдук Чолбон уус-уран сурунаал 2020 сыллаах үлэтин түмүгүн таһаарда, итиэннэ ааспыт сыл бастыҥнарын ааттаата. Прозаҕа норуот суруйааччыта Баһылай Харысхал айымньыта бастыҥынан ааттанна, салгыы драма жанрыгар олохтоммут бириэмийэни Сиэн Өкөр ылла. Маны сэргэ кыраайы үөрэтээччи Панкратий Петров Аҕа дойду сэриитигэр анаммыт ыстатыйалара публицистика жанрын бастыҥа буолла. Онтон норуот суруйааччыта Василий Соловьев-Болот Боотур эрдэ бэчээккэ тахсыбатах поэмата бастыҥ поэзия айымньытынан ааттанна. Бу литература бириэмийэтин Болот Боотур аатын сүгэр Хатылы орто оскуолатын коллективэ ылла. Санатар буоллахха, сахалыы тыллаах кырдьаҕас Чолбон сурунаал быйыл төрүттэммитэ 95 сылын туолар. Саха тылын учуутала Болот Боотур бэйэтин сиэн балтата Елена Гаврильевна Аммосова уонна нуучча тылын учуутала Наталья Васильевна Батарина бэйэлэрэ хомуйан, бэчээккэ бэлэмнээн таһаартарбыттара. Ону бу бүгүн биһиги олус үөрдүбүт, долгуйдубут. Биһиги биир дойдулаахпыт ытыктыыр бөдөҥ буойун суруйааччыбыт норуокка киэҥник биллэ илик айымньытын бу Чолбон сурунаал эрэдээксийэтэ Дьохсоҕон нэһилиэгин дьаһалтата, Саха бэчээт тэрилтэ, суруйааччылар сойуустара үрдүктүк сыаналаан бастакы эрэдээктэр Алампа аатынан бириэмийэни туттарбыттарыттан. Саха биатлонистара Уһук Илин федеральнай уокурук чемпионатыгар эстафетаҕа кыһыл көмүс мэтээли ыллылар. Ол курдук күрэхтэһии бүтэһик күнүгэр Саха сирин спортсменнара биэдэккэ бастакынан кэллилэр. Онтон чемпионат хаһаайыттара Камчатка биатлонистара иккис буоллулар. Билэтээн эттэххэ, биатлоҥҥа Уһук Илин чемпионата Петропавловскай Камчатскай куоракка олунньу ахсыһыттан 11 күнүгэр диэри ыытыллыбыта. Кыайыылаахтар уонна миэстэлэспиттэр олунньуга уонна кулун тутарга үс куоратынан ол курдук Саранскайга, Уфаҕа итиэннэ Ижевскайга ыытыллар Россия чемпионатыгар кыттары ситиспитлэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, социальнай арыты тутуһары умнумаҥ. Көтүппүт биэриилэргитин нвк дефис онлайн.ру сайтка көрүҥ.